Mwasira bwaje amalanza akapina kuliko sikumeni muli. 50 nyama. Ya. Ndabwera chimwe kwambiri. Koma chimwe mujanga sizonera kuti zinthu zikuyenda. Okay. Mosaraya nthawi. Ninabwera pompano kunena kuti pala anthu ena zomwe akulankhula Alexius Kamangira adanazo kukhosi kwambiri, afika poma mwaza ndalama kunena kuti zomwe akulankhula Alexius Kamangira zizimveka nkhati kunena kuti ndizopanda ntchito, zopanda maumboni, basi za mchezero, kuyesesa left and right kufuna kukwanisa zofuna zawo. Ani ndikunena zindizoona, andi pa ground wiki hii palowa ndalama. Chifukwa chongonena kuti Alexius Kamangira akubwera ndikupanga chani kuti ndikumakhala ndi ma live ku page kwaje kulankhula, noti kulankhula kungofuna kuti alankhule zomwe iyeyo akufuna kuti atani kuti amalawi aziwe mmene munthu amalankhulira wina aliyense. Koma zangotero yochomoto pa ground pali mbwe anthu. Ma press briefing ndiye ndiwosatha. Guys, kuyankha live ya Alexius Kamangira, kuyankha zomwe akulankhula Alexius Kamangira akuluakulu. Ndikakhala pansi ineyo ndikuunikira pa zinthu zonsezi. Who is going to blame? Ineyo ndikuona kuti ndi mabwalo athu akumalawi kuno. Press briefing ya HRCC zulo kuti naimvesera kuipanga follow kwa ma press briefing yonde apangidwa. Then maimvesera munthu akuona kuti amangopereka ma reference iyayi akutiso ali ndi vero mwakuti, akutiso ali ndi vero mwakuti, akutiso ali ndi vero mwakuti, ndiye nankha uyuyu mbeta ikwatani. Ine ngati Griff Chinyama sindinganene kuti mbeta ndiwolakwisa pachina chilichonse, no. Sindinganene sikunena kuti anthu amene ali ndi mabelo mthumba ndikumalamulira pali cholakwika china chilichonse, ayi. Koma amene ine ndingathe kublema ndi kublema makhoti athu chifukwa amasegulira anthu a milandu koma milandu ija osamayimaliza. Yes, lero tikunena panopa apolisi akagwira ntchito yawo kukasegula milandu, khoti ikuyenera izimaliza milandu iyi chifukwa zinthu ngati izizi sizingamatani kuti sizingamachitike. Olakwa tiziziwa kuti awawa ndi olakwa sakuyenera kukhala chani kuti pampando. Andi izizi ndizona olakwa tiziyaziwiratu kuti awa bwalo linapeza olakwa. Ngakhale president posankha mipando yake sangakasankhe munthu onena kuti bwalo linampeza olakwa ayi. Ndeti zinthu zonsezi ngati tikusungira zolakwika, ngati tikugwira ndi anthu a corruption ma department aboma amene ndithu amakhuzidwa ndi nkhani zakatangale koma nkhani zawo sizinathe, akuchitisa zimene zizi ndi mabwalo athu. Frank Mbeda uyu akunenedwa apa amene akuganizidwa zinthu zambirimbiri kuna kuti iye wa corruption wachani, iyi ni nkhani chabe yongomutani kuti yongokamba. Koma ngati kunena kuti iye Frank Mbeda anakatenga injection kuti kodi ku court. Andi court yo ndiyo mwe inapereka kuloleza kunena kuti SCP safufuze za ndani kuti za Frank Mbeda. Ne olotizilankhula olotizirani akuluakulu tiyeni ziko lathu tikhale nayo serious. Zonse zikuchitikazi ndi mabwalo awawo. Chifukwa ngati wa polisi anena agwira munthu kunena uyu yakhuzidwa ndi mulandu wakuti khoti kuyenera kukhala ndi chani kuti kukhala ndi machawi chifukwa chakuona kuti zinthu zomwe akuganizidwa anthuwo ndi zimisonkho ya ndani kuti ya Malawi. Ndikumamaliza nkhani ndikumakhala kuti munthuyo ali apo ampeza olakwa, alibe mulandu. Koma apapa tikulamulidwa ndi anthu okuti mawanga awo eni sitikwaziwa, analekezedwa kuti ndi anthu okuti anaphwanya lamulo koma khoti sikumalizisa chani kuti.
milandu yawo ena ngakhale ni milandu yawo samvedwa kumene kumakatenga chiletso ya chiro zonse tikunena pano pa Lazarus Chakwera nzokhazo kati kunenazi HRCC manena kuti Lazarus Chakwera anatenga chiletso chino kuti asakasechedwe agalu paka nofika ndithu ka nthawi mwanga za preze kuna kuti ankhatunga zapezeke rumwayo kuti alamuleso tisalamula ndi munthu amene amaganizira kuti amafuna kuba agalu koma chilungamo sichinatani kuti sichinaziwike ndiye kumalawi kunoko zikuoneka ngati kuti ma political parties mipando yomwe ikumapezeka pano pomwe ati ikuseva Malawi ikuwaseweresa Amalawi akuseweresedwa kwayendedwa juga basi pa misonkho yawo kuti lizingokadana kumapezana kuti awiya osalankhula bwino kapena amalankhula bwino kapena kumakhala maudani mwe koma chikhalireni zinthu zonse zikuchitika ifo checheni kuti cha mabwalo athu sakumaliza milandu lero tunena ndi Malawi Congress Party tunena kaya kumana ikumamenya kampeni kumaganiziraso makhala ndi maloto ayumba umene ati izalwaso mboma kaya zinachitika zimenezo kaya 2040 kunena kwabaki 40 kunena kwabakili News TV ndiyo kuti izakhalanso ndi omwewa milandu izakhala isinathe omwewa amene ali ndi mabelo fo panel yonse ya MCP ini mabelo pakana ndituzifika kuti pakana 5 years yonse ya Professor Arthur Peter Mutharika kutha milandu imene isanadziwike mitu yake then kumazapezekate mukazaphutsula mwangozi kapena olo kusamuka kwa zipani komweko fo anthu omwe odawo masamuka kutoka kwa MCP amene ali ndi mabelo mapita kuchipani tizikapeza kuti apasidwa mipando koma anthu ali ndi mabelo mthumba nzokhazokaso panelo yomwe ilipo pano pali ndi anthu oti ali ndi mabelo koma suliwo ndi olakwisa nanga iwo angaziweruzokha kuti apeze chilungamo akudikira khoti palibenso chomwe chingalese kuti akhale m'mipandomo akuyenera kukhala chifukwa kuti bwalo silinapeze utani kuti olakwa koma tikusunga zinthu zolakwika chifukwa ngati polisi ikumakagwira anthu achawo kumakayimba milandu kusaza limakhala ndi chani kuti ndi maumboni ndiye kapena tinene kuti polisi imangogwirapo anthu mopanda maumboni enieni tibuleme ndani pakati pa polisi ndi chani ndi khoti yathu chifukwa milandu imakhala kutani kuti ikusegulidwa ndiye ngati chabwino polisi ikulakwisa kuwagwira anthu bwanji khoti yosamaliza milandu yonseyi milanduyo nkuwusatira kuti ayi ife tizione polisi imanama tiziwe kunena kuti milandu bwanji osayiweruza amabwalo kuti ife tiziona kuti Anti-Corruption Bureau yagwira munthu olakwika milandu ikuyenera izitha tiyeni tilikondeni dziko lathu Amalawi lisasowerese fo Amalawi ndi amene watu amapita kumakayima chani kuti panzeri kumakatani kuti kumakavota Professor Arthur Peter Mutharika ndi President Mozi amene akupanga zothekera kuti boma liyende bwino anthu wina aliyense zimene akutani kuti akuona koma apandeti saname pali anthu ena amenenso ali kumbuyo kwa Professor Arthur Peter Mutharika amenenso ali anthu acorruption dziko langu lenga anthu amenewo akhaleno ndi mtima otani kodi okonda dziko lawo kuna kuti asade mapazi a Professor Arthur Peter Mutharika ofuna kutukula miyoyo ya anthu m'Malawi muno ofuna kusintha zinthu m'Malawi muno ndifuna ndikuwuzeni kuti ndalama zonsezi zomwe zopangidwa ma press briefings pali wina waja amene akupereka chani kodi akupereka ndalamazo kufuna kufafaniza zomwe akulankhula Alexius Kamangira mwazina mwazi omwe Alexius Kamangira ndizoona komanso zina zitha kuti zilibe umboni koma sitingangotengera kuti zonse zomwe akulankhula munthu uja ndi zinthu zopanda chani kodi zopanda ntchito koma kuti pano pa anthu apezerapo njira yonena kuti akungolankhula ndiye ngati akungolankhula ndiye ma press briefing akubwera chifukwa chani kulankhula kukubwera chifukwa chani poti akulankhula zinthu za misala ndiye chifukwa chani mwa anthu akudzuka kufuna kupanga naye against ngati ali munthu yekuti akulankhula zinthu zopanda pachini kapena ndi wa misala tiyang'ane pamenepo kuti Malawi akuyenda kufufuza palipo kodi sizoti iyo akuthupsula zinthu zina zake zomwe akuona kuti anthu ena amene akuona kuti izizizi tigwira nazo chakata ndikuzani straight kwatuluka ndalama wiki imeneyi Malawi a Alexius Kamangira aja apezesa anthu chakudya m'manyumbamo funa ndikuwuzeni